Cześć wszystkim, z tej strony Wiktor. Dziś mam dla Was klasyczny zestaw w nowej odsłonie. Przed Wami Lockheed P38H Lightning. Zapraszam do oglądania. Kobi, buduj historię klocek po klocku. P-38H był jednym z kluczowych samolotów amerykańskich podczas II wojny światowej, słynącym z niezwykłej konstrukcji, tym podwójnego kadłuba. Napędzany przez dwa silniki Allison V1710-111 o mocy 1425 koni mechanicznych każdy, osiągał imponującą moc 2850 koni mechanicznych. Wyposażony w 4 działka kalibru 20 mm oraz 2 karabiny maszynowe półcalowe, a także możliwość przenoszenia dodatkowego uzbrojenia, stanowił potężną broń w rękach alianckich pilotów. Nowy zestaw, wzbogacony o dodatkowe elementy oraz nowy kolor, pozwala jeszcze lepiej oddać charakterystyczną sylwetkę tej legendarnej maszyny. Tak prezentuje się złożony P-38. Model w skali 1:32 jest naprawdę imponujących rozmiarów, bo mierzy 35,5 cm długości, 49 cm szerokości oraz tylko 8,5 cm wysokości, tak więc jest to naprawdę pokaźnych rozmiarów model. Jak już wspomniałem wcześniej, jest to reedycja wcześniejszego zestawu, tylko w nowym, zdecydowanie lepszym, takim brązowo-beżowym kolorze. Wcześniej samolot ten wykonany był w kolorze zielonym, no a ten zdecydowanie lepiej oddaje poprawne kolory tej maszyny. Samolot wykonany jest w naprawdę ciekawy sposób i trzeba przyznać, że wykonanie tak skomplikowanej maszyny, bo nie ukrywajmy, że jest to skomplikowany samolot, no udało się to odwzorować projektantom Kobi w naprawdę niesamowity sposób. Śmigła kręcą się bez najmniejszego problemu. Jest tutaj rozkładane podwozie, otwierany kokpit, stateczniki poziome również się ruszają, zarówno te na skrzydłach, jak i te tutaj na łączniku tych dwóch kadłubów. No jest to naprawdę bardzo ciekawa konstrukcja, która zadowoli wszystkich fanów lotnictwa właśnie z II wojny światowej. Warto pochylić się na chwilę nad nadrokami, które zostały tutaj wykorzystane. Samolot na końcówkach śmigieł ma charakterystyczne żółte akcenty. Oprócz tego na tylko jednym skrzydle został namalowany charakterystyczny symbol amerykańskich sił powietrznych, charakterystyczna biała gwiazda na granatowym okręgu z takimi dwoma białymi paskami wychodzącymi od boków. Nie jest to w żadnym razie błąd, wręcz przeciwnie, jest to w 100% poprawnie historycznie i na amerykańskich samolotach malowano tylko jedną gwiazdę właśnie z tej strony. Oprócz tego samolot ma również emblematy na ogonach, na jednym z jednej strony oraz na drugim kadłubie z drugiej. Nie zabrakło też numeru tej konkretnej maszyny, numeru 161 oraz tego, co uwielbiali wszyscy praktycznie amerykańscy piloci, czyli nie brakuje nazwy tego konkretnego modelu. Amerykańscy piloci uwielbiali swoim samolotom nadawać jakieś prześmiewcze nazwy, rysować różne karykaturalne rysunki. No i tutaj tego również nie zabrakło. Pod numerem 161 znajduje się podpis Screaming Kid, czyli taki krzyczący chłopak, i jest karykaturalny rysunek małego rycerza, który stoi z kopią na ramieniu. Tak więc jest to bardzo fajny element właśnie tego konkretnego samolotu. No i nie zabrakło japońskich flag, które znajdują się tutaj. Jest ich 8, co oznacza 8 zwycięstw powietrznych lub też 8 zestrzeleń. Jak już wspomniałem, model ma ruchome podwozie, które można rozłożyć. No i to jest właśnie ciekawe w tym modelu, że on ma podwozie znajdujące się z przodu. To jedno koło znajduje się z przodu, a nie z tyłu, tak jak w większości samolotów. I można by powiedzieć, że przy tej wadze, bo musicie wiedzieć, że on trochę waży, nie ciąży na tył, nie ma tendencji do przechylenia się na spód, tylko właśnie ciąży naprzód, na to przednie koło, tak więc można nim również bez problemu manewrować, można go bez problemu na tym podwoziu osadzić, bez obawy, że będzie się Wam przechylał do tyłu. Tak więc można go w bardzo ładny sposób eksponować normalnie na stole, na półce, czy po prostu na jego własnych kołach, ale również możecie go eksponować na specjalnie dołączonej do tego zestawu klockowej podstawce ekspozycyjnej.
Przechodząc właśnie do wspomnianej wcześniej podstawki ekspozycyjnej, warto zaznaczyć, że jest ona większa niż w innych samolotach od Kobi. No a to dlatego, że jest to wielki model i ta podstawka musi być po prostu trochę szersza i inaczej wykonana. Na tej specjalnej podstawce nie mogło zabraknąć specjalnej tabliczki z nazwą modelu, czyli Lockheed P-38H Lightning. Nie zabrakło też amerykańskiej białej gwiazdy na granatowym okręgu, no a sam trzpień do zamocowania samolotu ma kolor przezroczysty, tak więc jeszcze lepiej wasz samolot będzie się na tym prezentował. Nie zabrakło specjalnego klocka z 2 wystającymi studami, a to dlatego, by zaprezentować w jeszcze lepszy sposób dołączoną do zestawu figurkę. A figurka przedstawia klasycznego amerykańskiego pilota z nadpacyfiku, który posiada ciemnobrązowe buty, brązowe rękawiczki, charakterystyczny piaskowy kombinezon wraz z pilotką. No i nie mogło oczywiście zabraknąć z racji, że jest to samolot walczący nad Pacyfikiem, charakterystycznej żółtej kamizelki ratunkowej. To już wszystko na dziś. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, zachęcam do polajkowania i skomentowania. A jeśli wciąż jeszcze tego nie robicie, to również do zasubskrybowania kanału Kobi. Do zobaczenia w następnej recenzji i pamiętaj, buduj historię klocek po klocku.